shing hpe matsan dum ai law. Prat tup tup tinang kasha kanau ni hpe nga na chyu myit da nga re wa. Nanhte majaw re, nanhte kasha ni kanau ni, tinang na myit hpe chyu, tinang ra ai hku sha myit ai ni, tinang galaw mayu sha chye. Tinang a kanu hpe, kamoi hpe, kachyi mung n chye myit ya. Ya shawng kaning kana byin yang, kaning di la? Ashawng e, ashawng e, Karai Kasang dum law, Karai Kasang wa e, ashawng e hkye la rit law. ဆရာ၊ အမေ့ အခြေအနေ ဘယ်လိုလဲ မသိဘူးနော်။ ဒီတစ်ကြိမ်တော့ အန္တရာယ်မရှိပါဘူးနော်။ ဟုတ်ကဲ့။ နောက်တစ်ကြိမ်သာ ဒီလိုထပ်ဖြစ်မယ်ဆိုရင် အသက်အန္တရာယ်ဖြစ်သွားနိုင်တယ်နော်။ ဟုတ်ကဲ့။ ဒီတစ်ကြိမ်တော့ ဆေးရုံမှာ ဆေးသွင်းပြီး နေကောင်းသွားလိမ့်မယ်။ ဟုတ်ကဲ့၊ ဟုတ်ကဲ့၊ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ဟုတ်ကဲ့။ Anu, du wa sai. Anu, anu, du wa sai. Anu, du wa sai. Anu. Anu. Anu, amun le. Anu, amun le. Anu, ma na, ma na, ma ya ri ya anu. Ma na, anu hpe le, kai mru hkrup gaw, hpang e anu hpe le, dagu myit n pyaw, anu hpe tawn da sai anu. Amoi, anau ni ma ya gaw na, amoi. Amoi ya gaw na, myit pyaw pyaw nga yaw, amoi. Nu, mama shut mat sai, nga dat dat ya nu. Nu, myit n pyaw lam hkum myit sanu yaw, hkam ja nga ma sa. Hpang na lang galoi mung byin hkra anau ni sadi na nga na ya nu, myit pyaw nga ya nu. Nu, myit hpe asan jang tawn da sanu yaw. Anau ni wan dai laman, anu a hkam sha lam hpe anhte ni n yu sha, anhte kam ai hku, anhte tinggyeng myit hte chyu nga sharai kau sai. Anu myit n dum taw na Karai Kasang gaw le nu, ya gaw hpa hkum tsan tsun ya nu, ni hpe pyaw sha nga sa nu. Atu nga ai, atu sa re. Nga na nu gaw, Moi, moi du wa i. Grai shakut na du ai le. E law, e, moi gaw kaja nga ni? Kaja ai, rai tim nang dan re majaw, ngai myit grai kahpra grai myit n pyaw rai na sa wa. Hpa wa byin ta, tsun yu rit. Salum le kahprap mat na, wai, rai tim ya, ya nga pyaw ai moi. Rai gaw dai salum kahprap hkra, di rung du hkra re ai gaw, hpa baw a majaw ma tsun yu. Woi, na n shu ni, mareng ai myu myu rai na, nang, na n shu nang mun mu, Miwa mung na ni, wa hpyi ma ai. Dai majaw, tsan ai de n kam dat na gaw e, dai shanhte ngai kanu na tsawra myit hpe n chye na dai gaw, anu ni loi mi myit n pyaw hkat na gaw ai moi. E, dai hku gaw n re lu. Wunpawng amyu sha ni ngu ai a, Htunghking Yung Lai ngu ai nga ga ai. Htunghking Yung Lai a tara mung nga ai. E, dai Htunghking Yung Lai a tara hta hkrak hkrak sa wa yang, hpa mung n yak ai re. Ya nang galaw ai amu gaw nang grai tsawra ai. Na a tsawra ai myit hte htunghking mada yawng hpe ka-up lu kau ai. Kaja ai tsawra myit, ngang ai tsawra myit gaw rai sai. Rai tim ya, kasha ni, nang kanam ni lu sai, grai pyaw ai nanhte dinghku alum ala re ai. Rai gaw ya, shayi sha langai lu, shayi sha ngu ai hpe mung masha ni tsaw ra jang gaw sa hpyi ai le. Nye kasha nga ai law, sa la mu, sa hpyi mu, kadai hpe ngu n ra. Tinang a kasha, shayi sha hpe gaw, tsaw ai ni, ra ai ni gaw, ni ai kaw na rai tim, sumtsan kaw na rai tim, maigan kaw na rai tim, sa hpyi na sha re. Dai rai yang, nang jaw ya na rai jang, ap dat jang, anhte Wunpawng a htung gaw kalang mi hprut di na sharawt dat, ri nhtu jaw dat rai jang, nang gade tsawra tim, nang woi da ma n mai ai. Hpa majaw, na a kanam ni hpe mung, htaw kanu ni, kayung ni yawng, tsawra timung, na a kanam tai na matu, jaw dat ap dat yang, nang kabu gara hte nta kaw rau nga lu ai. Dai hte maren, na shayi sha mung, ya nye kashu mung, ra na sa hpyi ai rai jang gaw, jaw ra ai. Hpa majaw, Wunpawng gaw kalang jaw jang, kanu kawa kaw pyi bai n htang ai baw re. Ai law, moi chye na sai law. Law. Ai chyeju kaba sai. Mai, mai, mai. Lusha. Lusha myit pyaw sanu yaw, nu ma ya chye na sai. Ngai lahkawng hpe nu myit hkrum sai. Lusha pyaw sha nga mat wa na hku di pyaw. Anu nan sa amu. Shut ko sai mara ni kan pyaw ya yu nu. E la, e la. Lusha anu myit hkrum ai mu. Dan nau hpe shana dat u yaw. Chyeju kaba ya. Grai kabu sai, tsawm htap ai ahkying aten, ngwi pyaw ai, kabu gara ai ahkying aten yu ga ai re. Dai majaw, ya dai ni gaw, nang kanu hpe yawng tsawra ai re majaw, angwi apyaw nga nga ga i? Hpa majaw nga nan nau ni mung law ai, hpa mi rai tim, myit langai sha hta ngang kang nga ga. Anhte Wunpawng amyu ni gaw, mayu ngu nga ai, dama ngu nga ai, kahpu kanau ngu nga ga ai. Dai majaw, ndai dama ni, mayu ni, kahpu kanau ni hte bra na n mai nga. Nye a mayu wa Nu, na gaw pyaw si ni? Ya gaw hkrai nga pyaw nga sai, nu sha. Aw, tu, du na nga. Sele, tu. Hello, ai gu si ya. Dai nga na nu, sele, azawng hkan ning ni gaw, ga de sa wa ta? Myen ngai namsam madun mayu nga bau sin galaw wa na. Oh, re no. Sharawun chyahkyin sa madun ai nu sha. Nu da, ngai nawk hkyi dan ai yaw. Mai, mai. Asaw, hpa na se? Ndai hpe Karai Kasang gaw le, hpa na se lu ye? Hku doi, hpa hkum tsang sa, hku doi hpe gwi hpa shiga tsun na nga ai. Amun, kanau langai bai lu jat sa na. Re! No. Kaja re, no, shu langai bai lu sa na. Ra! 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 Shinggyim masha ngai hte ngai, n chye na yang kanawn n mai, na myit ra ai hku hkrai, nye myit ra ai hku hkrai, tinang a myit hkrai shanang yang mungkan ndai pyaw na n rai. Dinghku kata ngai hte ngai, shada chye na yang she mai, gu kamoi hte kanam, mi kasa hte kahkri, lapran hta byin e myang dinghku kata grai pyaw ai. Gu kamoi akyang madun yang kanam nga yak ai, kanam akyang madun yang madu wa nga yak ai, kani kasa myit n su yang kahkri nga yak ai, kahkri myit n su yang madu jang nga yak ai, mungkan ntsa Wunpawng ni hta sha nga ai htung hkyi, kahpu kanau mayu da ma, shada da mahkru mara, dai majaw Wunpawng myu gaw, mi di dai jasam ni.